Pemirsa, habar selanjutnya datang dari tim pemenangan pasangan calon Ibnu Sina dan Arifin Nor usai mendaftarkan sebagai bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di KPU Banjarmasin, segera melakukan konsolidasi dengan partai koalisi wan bubuhan relawan nang dibentuk sebelumnya. Wayahini kampanye terbuka wan dialogis ditiadakan, sehingga hanya bisa melalui media sosial, elektronik, cetak, wan lainnya. Tim pemenangan pasangan calon Ibnu Sina Arifin Nor usai mendaftar sebagai bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di KPU Banjarmasin segera melakukan konsolidasi dengan partai koalisi wan bubuhan relawan nang dibentuk sebelumnya. Ketua Tim Pemenangan Bambang Yanto Permono, wayah takuni Prima TV baisukan Jumat 4 September 2020, menyatakan siap untuk merapatkan barisan wan mengagendakan kegiatan selanjutnya dengan gerakan nang masif ke masyarakat. Bambang Yanto Permono menegaskan bila kemenangan pasangan sudah 30% karena petahana nang sudah dikenal warga Kota Seribu Sungai. Wayahini kampanye terbuka wan dialogis ditiadakan, sehingga hanya bisa melalui media sosial, elektronik, cetak, wan lainnya. Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin ini pun menegaskan, tim pemenangan akan memperbanyak wan mempertajam kegiatan Ibnu Sina Arifin Nor agar menciptakan kesejahteraan. Bambang Yanto Permono berharap pada parpol koalisi untuk berjuang memenangkan Ibnu Sina Arifin Nor. Ikut berpartisipasi, sama-sama kita berjuang untuk memenangkan paslon kami. Oke. Di mana kami akan terus-terusan berkonsolidasi, kami tidak memandang itu partai parlemen atau tidak, semua sama dan mempunyai tanggung jawab yang sama untuk kemenangan bersama. Untuk harapannya jika terpilih nih, pasangannya apa nih harapan? Harapan yang jelas, pasangan calon yang kita usung menjalankan visi misi yang beliau terapkan demi kepentingan masyarakat warga Banua Kota Banjarmasin.